Belakana hambai kini sini TIPRA mothani joto adong tai sengkrak rok bai sing palbak sake sini takuk dakomla boni hik tangnai 11 tariko TIPRA mothani ngoi tai kubuni bodol bai belai serious case ke tanja geinai thiman bagai sing tinio phai sokpakya sini bekorjala জন্মজনী জয়নগরনি ক্যান্ডিডেট সুনা রহরকা যে মানতৈ যে চুক্তৈ সুবাইদি তামনি মাকে খানা তেরনিন বাগৈ ব সাহাই রহমাবাই সিংতিনর পালবাক সাকাই সিনিও তাখুকদা কমলানি নুখুঙ্গ जोङो रांनो याफारनि बागै जों फायलायका दा याफारका तामनि हिमालय बसकाङो जों बङै थांना नांनाय सिन तिब्रासा ताइ महाय केस रक जों ताइ इंयातै जों हामजागै बाक्सा थानसाके सिनि बुग्रान लामाव बनि थानसान लामाव जों जतन याफ्रि बेरै ताइ कुबुनि हामिया सित्रानो जों नाहायावै जों गाहाम नाहारमुं नाहारैनाय जों मावान सौलायनाय ताइ मा दंलायनाय ताइ फायदि जों जत हास्ता हाफंनि सिन तिब्रासा बसंरक tong tangnai rok no angkoyo haikeno sini laithang 11 tarik sini bukhuk bachai biswalaxmi Debbarma no chubanani bagai tai hamjang mungrunan bagai tai kha khamani omono jangnan bagai o TIPRA hasteni joto takuk tai buksuna angkoyo hambai tini 17 April 2021 musrai umangparana umangparao sang TIPRA mothani angri phasya sung jotno saiman baikya laithang jak 11 tarik April ni horo je samung sitra khlaini rok bai sini bukhukjwk khoroksa Tanwi Bwtharjaknai sungbelai selangka tai dukubo nangka khabo khamka tai obaikina tini haijorao sung nukhungo phasya baikya sini 17 constituency ni candidate ba MDC bini dagi mung tai sang TIPRA mothani kormi rok je mansak subanan bagi phailakya tai bong nok nukhungo busu jora tai tamo khoti rok ongka sangobo tini nubi manka tai khna boni condolence service tongo o service sung je mansak khak war khlai subanan bagi phaisok phailakya tai obakino koinai joto samung sitra khlaini je khawta wan sobi tongnai rok no noro abhai samung no yakareinai thancha tai baksa hamjak mung roinai tongnai bagi sung obna appeal khai joto wan subjak hami sitra tui tongnai rok noni bagi tabu jora tongo sangbai thancha angani hamjak mung ronani gothawi tongnai bagi sung obna appeal khai start ang sanan mo sangani ka haise to jotonon koinai musungo ani bodolongen dolongen joton laina anjini borolong kutubo mane kobongan musungo khna to sini samung bajini samung tai khna samung khaijanai aban bagai dongno phainin bagai koijau nawa tini sini samung khna abo borong phainin bajato amo koyamo chungo joto lukorong chim do parong no joto no phanyang thung khna chini kamni sun hamle teko ko sanai dong kha abang ke boni nukhung ane boni nok amang ke